Hola amigos, en estos momentos difíciles donde tenemos que estar todos juntos, hay que buscar formas de entretenernos. Los que no cantamos, cantamos, o lo intentamos al menos. Los que no cuentan cuentos, cuentan cuentos. Y así, todos hacemos lo que podemos en nuestras casas. Así que se agradece todo aporte y bueno, quería que nos acordáramos de esos tiempos de fogata en la playa, de sueños, sueños que siempre son necesarios, porque la vida es sueño. Hubo un tiempo que fue hermoso y fui libre de verdad. Guardaba todos mis sueños en castillos de cristal. Poco a poco fui creciendo y mis fábulas de amor se fueron desvaneciendo como pompas de jabón. Te encontré una mañana dentro de mi habitación y prepararás la cama para dos. Es larga la carretera cuando uno mira atrás. Vas cruzando la frontera sin darte cuenta quizás. Tómate del pasamanos porque antes de llegar se aferraron mil ancianos, pero se fueron igual. Te he encontrado una mañana dentro de mi habitación y prepararás la cama para dos. Quisiera saber tu nombre, tu lugar, tu dirección. Y si te han puesto teléfono, también tu numeración. Te suplico que me avises si me vienes a buscar. No es porque te tenga miedo, nena, solo me quiero arreglar. Te he encontrado una mañana dentro de mi habitación y prepararás la cama para vos y yo. Esto es para vos y para mí también.